Welcome back to the YouTube channel. Mlawani cameras, good morning. Madzuko banji konse kumene iniyo tumuliti pasane pano update ya anthu aja amene adagwidwa ku Israel. Anyway, anthu aja amene tinene kuti Smooth Flotilla. Okay, tinakamba zokhuzana ndi boti limene anthu amasonkhana maiko osiyanasiyana sidziko limodzi amakhala maiko osiyanasiyana azungu, especially ku azungu amitima yabwino. Okay, azungu amene amakhudzika zinthu zina zikamachitika. So bezerani anthu amene ku Germany, ku Switzerland, ku Spain, kuti amasonkhana ndi kusonkha ndalama ndi kuyika pamodzi zithandizo awatu sa Islam, siri kamba za Islam yayi, siri kamba za aluya aluya amene amagwirizana ndi Maisraeli chilanga UAI. Ife tukamba zokhuza ndi azungu azungu amene amakhala ndi mitima yabwino. Pa azungu ena kuti agwirira ntchito kukhana kuti kugwira nawo ntchito akamapita kwawo kukusiyira galimoto, kukusiyira nyumba, kukusiyira sofa. Azungu guys amene ngati azungu ngati anthu, okay, ndi anthu nokuti chikhalidwe nde nice. Okay, ife kwambiri tikamakamba zokhuza ndi azungu aja zinthu timakamba zokhuza ndi boma komanso their foreign policy, right? Azungu oti ngati magulu ngati Trump aja anthu oyipa kwambiri, magulu oyipa kwambiri amene aja ndona kuti sa ngati malamulo amene akhazikitsa anthu awo, kuti malamulo amene boma linakhazikitsa kuti azapangira anthu ena ndi malamulo oyipa kwambiri. Barbaric chabwino koma ngati person ngati kamakamba za okay, ma personalities ma umunthu azungu amene sungapange compare ndi ma Indians. Ma Indians so ma Indians ndo oyipa sungayike pamodzi azungu amene ndabwino ndithu amene tima tukamba zimwe in general. I mean, we are so conscious tikamakamba za anthu amene wawa. So anyway, so azungu amene wamakhala pamodzi ndikunyamuka ndikumapita kusonkhanitsa ndalama, zithandizo, anyway zichani, kenako ndikunyamuka mapita ku Palestina, ku Gaza, kudzala madzi. So ma Israel amabwera kuagwira, anagwira mabodi okwana atatu ndi Turkey, dziko la Turkey nata chibwana chimenecho ndi natumiza ndege zawo ziwiri kumene kukanyamula kukatuta amene anagwidwa acho si acha kwanyamula kwagwidwa kwabwezesa kuti kwabwezesa ku Turkey. So izi ndi zimene anayankhula nthu atangofika ku Turkey. Azungu did to us was nothing. We suffered nothing, and it's just the journalists. we have to say this barbaric, cruel regime must be disbanded. United States and Germany are funding it 100% with the backing of England, France, and all the Western governments who are a white menace spreading pestilence and violence wherever they go. They have a war machine to make billions, and I for one, as a mother and a doctor and an Irish citizen, saying up yours, we must change the world and make it safe and kind, and not have people treating you like dogs and keeping you in the ground and stealing a country that is not theirs. It is not yours. You must give some of it back and share with the Palestinians. You have no right to do what you do. Thank you so much. From Reuters News Agency, how are you treated by the Israeli forces when you were detained? I just can say 35 rape injuries, 5 head injuries, 12 assault sexually, and one bleeding eyes, 1 red eye, and 12 I forget one more thing. This is just for the humanitarian. You imagine what happened to the Gaza. Thank you. Did you see the video that Ben-Gvir posted yesterday? What do you think? We don't have any, we just get connected with the world. We will see what happens, what is going on after this. What's your name? Ahmad Shah, Malaysia. Malaysia. Which ship were you on? Here it is. Here it is. Khan Yunis. Okay. Kapalas.
Ama konu açma konuları yok mu orada? Tekrar anında geri dönmek Okay, so if I go this way, yeah. Yeah. Free, free Palestine! Free, free Palestine! So guys, thank you so much, Malawian cameras.